Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ September pa 15 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 2. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw a htoꞈ ma cawˬ le. Chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Saint Augustine, yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ chi, Nawˬ maˇ paˇ paˇ-e te leh G'uiˬsha kanˉ maˇ te. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ-e k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ shiˍ ve puiˉ ve te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui vawˆ ciˇ taˍ ve, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˬ puiˉ taˍ ve maˇ heˆ k'o ka taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo juˇ fuiˍ taˍ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hawˉ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha kaꞈ Moˉseˍ ve juˇ fuiˍ taˍ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te piˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkoˇ piˇ lawˬ ve, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la piˇ lawˬ ve, chi hk'e le ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ juˇ fuiˍ taˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shaˍgaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o, Suhˉ jehˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo Shaˍgaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˆ taˍ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve ceˇ. Suhˆ taˍ baꞈ chehˇ ve, aˉ baꞈ chehˇ ve suhˆ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw hui 600 g'aˇ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 16 hk'aw lo nyi htaˇ, Giˉdonˍ geh lo maꞈ yaˇ 300 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Miˇdiˍyaˍ chaw 130000 g'aˇ hpaˆ ve htaꞈ maꞈ bawˆ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ 17 ka naˉ 29. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma chi htaꞈ cuˇ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yonˍ ve leh jawˇmawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve kanˇ paˆ cawˬ taˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon te taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh 50 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 13, 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo jawˬ meuˇ a ciˉ leh shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve htawˇ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh tiˉ cawˬ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ 5000 g'aˇ caˇ ve awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Dawˍkaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'oꞈ yehˉ teˇ maˬ lehˬ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ feuˉ piˇ taˍ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve g'a mawˬ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ mawˇ chi teˇ hpaˍ, awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o yoˇ yoˇ le htaˇ maˇ daˇ mawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ peu daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ mehˆ shiˍ nyi a k'o teꞈ chiˉ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Shu cawˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha maˇ yehˇ laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve iˉ kaˆ vuiˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ viˉ maˇ cawˬ ve pehˇ hk'e ceh hpehꞈ ve, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ viˉ cawˬ ve pehˇ hk'e le ve, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve vuiˬ hk'e le ve, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-a k'o, nawˬ ka taˍ ve, nawˬ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a, anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve, puiˉ taˍ ve, ngaˬ hui ka taˍ ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ k'oˆ, mawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi ngaˬ hui vawˇ-a ve ceh k'o, ngaˬ hui vawˇ-a ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a htaˇ, G'uiˬsha lehˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ G'uiˬsha te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ nawˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ chi anˇ tuˬ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma chi anˇ tuˬ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Shaˍgaˍ geh lo gaˬ la htaˇ, yawˇ vawˇ-a ve suhˉ taˍ duˇ chi canˇ paˍ chi ma ma htaꞈ g'a hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a, awˬ tehˬ awˬ na teˇ ceuˬ ceuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha leh nawˬ pawˇ daꞈ-a k'o lehˬ, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, Saint Augustine k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ aꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te k'oˆ ve hk'e, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha aꞈ maˇ g'a va va-e te leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ aꞈ yehˇ laˇ-oˬ k'o, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve law k'o, nawˬ te tawˆ la tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chi anˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, chaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve awˬ ceuˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ aꞈ pa taw maˇ heˆ, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ suh peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca chehˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve, yaw ve, te ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ tiˉ ca shuˍ daꞈ-e ve. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ jaw ve g'a k'oˆ k'o le, hpeuˬ geh ve, hpeuˬ geh ve k'oˆ k'o, chaw naˬ teˇ g'aˇ chi maˇ tuˬ gaˬ gaˬ-e te ve kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpeuˬ chi loꞈ-e a laˇ ve nyi na, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ la ve, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi le, chaw ca dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e te tawˆ la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ ma teˇ hkeh loꞈ chehˇ-aw ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, neˇ maˇ k'oˆ, haiˬ ve awˬ ha maˇ k'oˆ, hpeuˬ maˇ k'oˆ, loꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. A shu ceh tiˉ chehˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma puiˉ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-aˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ laˇ ve k'o, anˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ yehˇ laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ g'a ve awˬ ti maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chehˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ maˇ suh baˬ ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ g'a tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ laˬ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, mvuhˇ htiˇ laˇ hpawˇ hpehꞈ ve hk'e, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ nyi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ g'a te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw shu maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyiˇ hpawˇ nyiˇ law awˬ bon g'a ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ, ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ shehˍ kehˍ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ keunˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tu gaˬ tcuh laˇ sheˍ. K'ai gaˬ laˬ gaˬ tcuh laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ law duˬ law hpu law shi law yehˬ law k'a law a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi, ngaˬ hui ve mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, teˇ yehˬ k'a hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ htawˇ, chaw mawˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kanˉ te ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh g'a tawˍ daꞈ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'a daꞈ g'aˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.